Después de la tormenta que azotó Nuevo Laredo la noche del 17 de mayo con vientos superiores a los 150 km por hora, Carmen Lilia Canturrosa suspendió su campaña y recorrió la ciudad desde el amanecer del martes para solidarizarse con los damnificados. La escasez de agua potable, la falta de energía eléctrica, la obstrucción de calles y avenidas por árboles, postes y anuncios caídos fueron los problemas más acentuados que dejó como consecuencia el inusitado fenómeno meteorológico. A su paso, Carmen Lilia Canturrosa junto con su equipo de trabajo y los integrantes de su planilla despejó las calles de árboles y postes que obstaculizaban el paso vehicular y fue un puente de comunicación de la ciudadanía con los servicios de emergencia, la Comapa y la CFE para la atención de varios reportes. Hizo un llamado de solidaridad a los neolaredenses y los candidatos de otros partidos de apoyarse unos a otros y ser solidarios con quien lo necesita.